vamos a empezar con la toma de la presión arterial con el método palpatorio. Antes de empezar a tomar la presión al paciente, debemos tener en cuenta varias cosas que son muy importantes, como por ejemplo que el paciente no haya tomado café ni bebidas estimulantes 1 o 2 horas antes del examen. También tenemos que tener en cuenta que el paciente esté en total reposo y tranquilidad, que tenga una buena postura, la espalda recta y que las piernas no las tenga cruzadas. Tomamos el tensiómetro y como nos podemos dar cuenta, él tiene una línea blanca aquí. Esta línea lo que nos indica es que va donde está la arteria. Colocamos el tensiómetro que no esté ni muy apretado ni muy flojo. Nos aseguramos de que la perilla esté cerrada y colocamos estos 2 dedos aquí para sentir la arteria. Empezamos a inflar y donde dejemos de sentir el pulso, paramos y subimos 20 milímetros de mercurio más. Y empezamos a desinflar despacito. Donde volvamos a sentir el pulso es lo que nos está indicando en cuanto tiene la presión arterial del paciente. Bueno, esto nos indicó que el paciente tiene la presión arterial sístole en 110. El método palpatorio solo nos indica la presión sístole. Bueno, ahora seguimos con la toma de presión arterial con el método auscultatorio. Para tomar esta presión arterial, primero nos aseguramos de que el fonendoscopio tenga las olivas hacia afuera. Nos lo colocamos y colocamos el tensiómetro de la misma manera como lo colocamos ahorita. Con el fonendoscopio lo ubicamos donde sentamos la arteria y nos aseguramos de que la perilla esté cerrada. En este método vamos a sentir 2 ruidos. El primero nos va a marcar la presión arterial sístole y el segundo la presión arterial diástole. Empezamos a inflar. Cuando dejemos de sentir los latidos, subimos 20 milímetros de mercurio y empezamos a desinflar suavemente. Que es la presión sístole, lo sentí en 110 milímetros de mercurio y el segundo en 75 milímetros de mercurio. Esto lo que nos indica es que el paciente tiene una presión sístole de 110 y la diástole de 75. Bueno, ahora vamos a utilizar los 2 métodos juntos, el auscultatorio y el palpatorio. Lo colocamos donde sentamos la arteria. Y con los dedos empezamos a inflar. Verificamos que la perilla esté cerrada. Subimos 20 milímetros de mercurio más y bajamos lentamente. Y es prácticamente lo mismo. Bueno, como nos pudimos dar cuenta, también se escuchan 2 sonidos. El primero nos indica la presión sístole y el segundo la presión diástole cuando utilizamos el
el método de toma de presión arterial juntos, el palpatorio y el auscultatorio. Estos fueron los dos métodos o las dos maneras en que podemos tomar la presión